Jotono khulumka tiprasa hainai ang tabuk tewaisa live faijau ka home matter ni tu o tipra people foundation matter in card norok nai diang koi bosor samang tangai tini o 3-4 ta card ngang pohor tripura tini tamni bagai besiti ungja kha tamni bagai volunteer by volunteer tini walai against ani against basanai kre aboni tiang tini samang senior junior kok tini ang live mafika haina hai ang social media wa kanai dongor tv kabang ma media tamni bagai o kat habu bagara phainai dino obongke tumahinai mla phainai kat obongke bubagra phainai kat henge tini ang obahai kiye 4-5 bosor samang tangai tini obahai lamination paper norok photo nugi mankna ani face nuk nandra horo obahai ke lamination paper by totra khasi boy o Bangalore hatai rogo je obahai ke je rang collection khlaimani henge ani tini kuno karika dam ani pohor tripura kuno dam karikha bui kesa issue ungibo pohor tripura thangadi thango tini tamni bagai ang tini tamni bagai an against kok sanai kre tamni bagai volunteer issue oboni tigi basanai kre সংশোধন tamni kre tamni ang visited khlaijana na oboni tigi ang tini pura ang khologoi en tini ang yakar sine dipura people foundation team ang kebo bai kok sana thangya tini ano joto boro bai ang tini kok sana ane ang tini live phaikya tamni ang tini Bangalore hataya tongte tini ang ani family bai hunjaka ang obake samung tangyang ga nung mai masya da tamni bagai nung ang beton busman ba 20,000 salary manu obna ang iprasana ma help khlayo ani family ba chalago ani room rent maisama joto ang contribution khlai tongo tini ang dukhonangka John Deborma ani background te kok samane ang photo phono bini against te kok samai ang ta mala ang pura tini hopung ang dukhonang suka tini Narang makna o John Deborma bini against ang tini kok sanai tamni bagai 1920 ni simi